Partido Futuro 103, LPR 25, Red 12, Accion 21 17, Partido mep 345, Partido avp 212. Nos ta ripitié pa bo, Mas 19, PPA 36, Raiz 25, HTC 9, Curpa 7, Futuro 103, LPR 25, Red 12, Accion 21 17, mep 345, avp 212. Urna 52 e ta Centro di Formacion Kia situa na Balashi 80 A na Santa Cruz y nan 20 por ciento di electorado cu por a vota y nan kier a sin bay vota y di esun nan cu a bay vota 20 di nan a yene robes of pa malo no kier a vota of a skibi algo riba dje pero 20 boto ta considera inválido. Atrobe un un cantidad basta substancial di di botonan cu ta bay eigenlijk tira afo. Asina mes. Awor aki nos ta na un cantidad di urna te cu awor djesinco, falta 57 urna mas pa bay. Y mane Mark Benson a bisa orati e ta un tiki trempan, pero nos tin un tiki indicacion si. Pero segun ku e urna ta sigui drenta, nos lo por haña mas un mihó análisis di lokual ku ta drentando. Mientras tanto nan ta aktualisá e sifranan ki den mesora, aktualisá e sifranan pa asina e e e aki rato Mark Benson por presentá bo yori, nan ta bisa na ingles ku sifranan up to date di kon e situashon ta n'e momentonan aki despues di haña diesinco urna kaba faltando 57 urna mas pendiente. Ma nos a bisa e ultimo aki mep tin un delantero basta grandi riba avp 345 riba 212. Na di tres lugar bo ta haña Futuro ku 103 sigui pa PPA ku 36 y despues un cabes cabes entre LPR cu Raiz di 25 y despues Partido Mas cu 19 voto eynan na Santa Cruz. Centro di Formacion Kia Balashi 80 A. Esey ta e ultimo urna cu nos a caba di presenta pa bosnan awenochi ora cu Aruba completo ta den sintonia pendiente di loke ta trata e resultado di eleccion Awenochi. Bo por ta kua partido ku ta. Awenochi bo ta klabá manera bolo pretu na bruid pa asina bo sigui e transmishon di serka pasobra bo ke sa ken ta gana, ken ta pèrdè, ken ta empatá, ken a bai dilanti, ken a bai atras, ken ta den i ken ta afó. Paso obviamente ta 21 asiento tin. Ora ku nos a kuminsá skucha den dia e polítikonan papia tur e chikitonan ta bisa tres, nan tin tres. E grandinan ta papia di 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 gana riba nan mes, gana gana mas ku djesun. Tin bia bo ta pensa bo ke puntra Rosy Marchena pa amplia e kantidat di di asientonan. Ya tur hende por haña kuantu asiento ku nan ke. Pero e realidat ta ku ta 21 asiento tin i ta den e realidat ei nos tin ku biba ku tin bia bo ta kere bo ta haña mas, pero e realidat ta wou ki ta presenta ora ku nos ta kontando e votonan urna pa urna pa bo mira kiko e pueblo a papia. Tin bia. Na Aruba nan ta bisa bo, ey Robina mi ta vota pa bo. Pero estadistica ta bisa di cada dies hende cu bisa bo, sigura bo cu nan ta vota pa bo, ta un ta vota pa bo. Anto yo ariba ta ripara e anochi di eleccion, aba kere cu bo tin tanto voto, tanto asiento, pero ora e realidad presenta bo ta ripara cu ta basta hende a gaña bo. Office system a yama nos puntra Bon ta 21 stoel so ma Ta container mi tin ku bin kuné. Na di nos tin ku buska mas stoel paso pero nos di no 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 21 so ke men di segun ku manera bo ta bisa babay babay chines ba bisa esun aha ta fota pa bo babay babay kome aha ta pa bo mi ta fota y asina ei asina nos chega 50. Asina tur hende ta keda pendiente kere. Cu nan ta de facto bon para, pero tin biaha no. Un otro urna ta entrando. Office System ta informa nos di un urna nobo. Esaki ta urna number 53. Urna number 53, Cacique Macuarima School. Macuarima 22. Esaki ta Santa Cruz. 1059 persona tin derecho di voto. 826 a vota, ke men 22% a keda sin bai vota i 6 voto ta inválido. Ata aki resultado, Partido mas, 24, PPA, 55, Raiz, 41, HTC, 11, Curpa, 6, Partido Futuro, 86, LPR, 13, Partido Red, 5, Accion 21, 15, Partido mep, 282, Partido avp, 288. Sa ki ta sona mi algo tiki novedad ku avp ta haña mas voto ku mep den Macuarima. Pero nos ta ripitié, Mas 24, PPA 55, Raiz 41, HTC 11, Curpa 6, Futuro 86, LPR 13, Red 5, Accion 21 15, mep 282, avp 288 foto. Cacique Macuarima School, situá na Macuarima number 22 na Santa Cruz, ta hiba nos na e di 16 urna electoral cu nos ta presenta pa bo awe nochi. Y Rubina ta 56 so falta. Ke men nos ta casi cla. 56 so falta. Casi Dice cla. que nos llega 50, nos van a 40, 30, 20, 10 y 0. Nan ta saliendo basta tras di otro sí. Mi tin ku bisa esei ke men enda na bo chèns. Pobrecito Marbenz tin basta rato ke konta bo kon leu e resumen ta, pero ki ora e kuminsá papia ta den un urna anteori e ta bira na Kòrsou nan ta bisa fèrfelu. Pasobra hende tin ke haña e resultado final mesora basora. Ke men tin dies ora mas seis minuut, nos tin dieseis urna kaba i nos ta pendiente pa e siguiente urna preparando pa e próksimo urna asina ke sali ya kaba nos koleganan ta preparando pa emití e urnanan aki ku ta bin ta saliendo tiki pa tiki trae otro pero basta konsistente sin duna mucho espasio meimei pa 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 bo sa pa bo fada etcetera ke men esaki ta un bon tendensia i si sigui asina aki ta kere nos ta bai basta lihé. Sí, esunnan na Hulanda ta kontento ku si sigui asina aki, ora nan por bai Pasobra drumi. nan ke bai So drumi. varios di nan ta lantá ainda. Esaki ta dentro otro, esaki ta pa bo Rubina. Esaki ta pa mi. Colegio Sagrado Corazon na Savaneta 338 A na Savaneta. Ku por a vota ta 964, total voto válido 741, voto inválido 4. Nos ta awor aki na kandidat number 16. Partido mas 22, PPA 46, Raiz 21, Partido HTC 2, Curpa 6, Futuro 122, LPR 14, Red 7, Accion 21 26, mep 243, avp 232. Esaki ta urna 56, Colegio Sagrado Corazon. Tin tres urna na Sagrado Corazon, p'esei bo ta wak e sifra uno tras di dje. Ku por a vota akinanan ta 964. Total voto válido ta 741, voto inválido ta 4. Esaki mi ta nos ta pasa riba dje atrobe, mas 22, PPA 46, nos tin awoki un total. Nos ta bai pa e total, total despues di 16 urna, faltando 56 urna mas, un total voto válido di 10.956, total voto inválido 147, nos a pasa 100 Patrick, mira aki, mas 292, PPA 619, Raiz 487, Partido HTC 103, Curpa 94, Futuro 1384, LPR 247, Red 145, Accion 21, 405, mep 3968, avp 3202. Patrick, nos a cuminsa, nos a cuminsa na dies, na shen, awoki nos ta papiando den mil. E palabra, e, e, nos a cuminsa menciona e palabra mil na awor aki. Si bo ta considera cu Un un asiento lo ta 2700 mas o menos, ke men ya kaba bo por mira ku e dos partidonan mas grandi a sigurá nan promé asiento bayendo pa nan di dos asiento sigurá. Nos haña un siguiente urna, atenshon, Office System ta presentá bo un urna nobo, urna 46, Maria School. Maria School na 21, 882 persona ta tin derecho di voto, 741 a hasi uso di derecho, 16% no a bai vota i 5 boto inbálido. Atenshon pa resultado, Partido Mas, 13, PPA, 26, Raiz, 35, HTC, 5, Curpa, 7, Futuro, 69, LPR, 31, Red, 16, Accion 21, 22, mep, 397, avp, 120. Esaki ta Maria School, Santa Cruz, 41. Laga nos ripitié pa bo. Mas, 13, PPA, 26, Raiz, 35, HTC, 5, Curpa, 7, Futuro, 69, LPR, 31, Red, 16, Accion 21, 22, mep, 397, avp, 120. Esaki ta e resultado di Maria School. Maria School 1, probablemente tin mas Lo tin mas, sí. Na mi wak bo un rato asina aki. Na 46. Na 46. Sí, tin dos. Sagrado Corazon ta tin tres. Imagina bo. Tres. Colegio San Jose tambe tin dos. Colegio Santa Famia dos. Coreccion, Colegio Sagrado Corazon tin cuater. Sí, tin un par di nan, sí. Colegio Ora Ubao tambe tin un cu dos. Mi ta wak nan School Basico Washington un cu dos. Sint Anna School un cu dos. Sint Aloysius tambe un cu dos. Ora nan bisa un cu dos, nan ta coge dos diferente klas. Sí, nan ta, y nan tin e bordjenan poni unda bo tin cu bay. Sí, y e ta para riba bo, bo kaartje tambe. Anto ora bo yega nan, nan ta indica bo unda bo tin cu bay. Sí. Nan ta pone kinan dieseis, pero segun mi ta dieshete, bo sa, pero laga nos laga un rato na e dieseis ku nan ta pone akinan ku ta e kantidat di urna te awo, faltando 56 urna mas pa drenta awe nochi. Nos ta riba anochi di djabièrnè, seis di desèmber, i nos ta tresiendo pa bo e resultado final di elekshon parlamentario 2024 aki riba nos dushi isla di Aruba. Un saludo cordial pa nos televidentenan siguiendo nos na Boneiro, esnan di Kòrsou i esnan na Sint Maarten tambe ku ta siguiendo nos i tur rònt di mundu ku ta siguiendo 24 ora i Diario TV awe nochi. Tin dies or mas 12. Un saludo cordial pa tur ku t'ei desde mainta trempan shet or ku nos a inisiá ku e kobertura di awe djabièrnè. Awe ta dia di elekshon, awe ta dia ku Aruba ta selebrá demokrasia. Na final, demokrasia ta manda i nos tur ta masha pendiente di e e posibilidat ku nos tin ku ta di 13 bia, di 12, diskulpa, bia ku Aruba ta bai urna elektoral pa vota pa un gobièrnu di pais Aruba despues di aña 85 ku nos a drenta na novèmber 85 tin elekshon, promé di yanüari nos a drenta nos status aparte, esaki ta bira e di 12 bes ku e pueblo aki ta bai urna elektoral pa vota. Ke men nos tin 11 gobièrnu kaba, shete gobièrnu di koalishon, seis gobièrnu di koalishon a kai, un so a bai kompleto i nos a tin kuater gobièrnu òf kuater periodo di gobernashon di partido di un solo partido. Manera ta konosí na aña 2001 partido mep a gana su so ku 12 asiento, 2005 el a bolbe gana su so ku 11 asiento. E ora na 2009 avp gana ku 12 asiento, na 2013 el a gana ku 13 asiento i na aña 2017 te awo nos ta hañando gobiernonan di koalishon, esta dos partido, tur dos biaha tabata dos partido i manera kos ta mustrando, nos tambe ta mirando e resultadonan drentando, e ta dunando un indikashon posiblemente ku e siguiente gobierno lo tin tres por ta partido cu lo forma coalicion of mas. Ta mucho trempan ainda pa bo bisa sigur, pero si bo mira e trend manera nos ta treciendo padilanti, bo ta mira avp cu mep ta keda den un lucha, aunke mep tin mas voto cu avp ya caba, y bo ta mira futuro ta keda consistent su tras sigui pa PPA hunto tambe cu Accion 21, Raiz y mas. Cu ta esunnan cu ta den e contienda un tiki, nos ta mira HTC cu Curpa, LPR y Red. Lamentablemente te awoki e cifranan ta keda toch basta bou. I no ta dunando un indikashon, anke trobe, nos ku bisa trempan, pero no ta dunando un indikashon ku nan ta bai hal asiento. Pero por kambia, mi ke men por bòlter ainda den e siguiente urnanan, ta nos falta 56 urna ainda, ke men ta basta voto lo bin aserka, pero nos ta bisando di e tendensia, pasobra mesun chèns ku nan tin pa sigui krese, mesun chèns e partidonan grandi tambe ta bai sigui krese. Anto e interes ta muchu asiento mas pa parti si bo no yega na bo prome asiento ku ta mas o menos 2700 i piko voto pa bo yega na bo prome asiento. Entonces ta importante pa na e momentonan aki e partidonan sigui krese, sigui haña mas voto pasobra na final bandera un ta vota, steker un ta vota, fiesta un ta vota. Ta e pueblo ta vota y manera Mimi tambe trece padilanti mas trempan, e eleccion aki tabata un eleccion basta misterioso paso bo ta tin hopi hende cu steker, hopi hende cu bandera, pero e mayoria un ta tin niun indicacion kico nan ta. Anto yori bo ta haya loke nan ta yama e factor sorpresa cu e pueblo ta bay urna e ta vota, nos ta mira un tendencia di e cantidad di non-voters probablemente lo ta mas cu eleccion pasa, nos tin mas hende disgusta cu politica.